Elle couche avec le mari de sa fille, et tombe enceinte. C'est l'histoire de Mawa, une femme respectée dans son village, connue pour sa sagesse, sa douceur, et sa grande beauté malgré les années. Elle avait élevé seule sa fille Aïcha, après la mort brutale de son mari dans un accident de pirogue. Elle avait tout sacrifié pour que sa fille vive mieux qu'elle. Tout. Aïcha était devenue une femme belle, douce comme sa mère, mais plus instruite, grâce aux efforts de celle-ci. À 23 ans, elle épousa Djibril, un jeune homme charismatique, travailleur et bienveillant. Mawa était heureuse. Son rêve de voir sa fille heureuse se réalisait enfin. Mais ce bonheur ne dura pas longtemps. Un soir, alors qu'Aïcha était partie à Dakar pour une formation de 2 semaines, Mawa resta seule avec Djibril dans la maison familiale. Une nuit de pluie et d'orage, le courant fut coupé. Djibril revint trempé de son travail. Mawa lui tendit une serviette, puis du thé chaud. Il tremblait, elle posa une couverture sur lui. Et un regard de trop, un geste trop prolongé. Ce qui ne devait jamais arriver, arriva. Ce fut rapide, silencieux, presque irréel. Le lendemain, ils ne se regardaient pas. La honte s'était installée. Mais la faiblesse humaine a ses chaînes. Une fois devint 2, puis plusieurs fois, toujours en cachette, toujours dans le silence du péché. 2 mois plus tard, Mawa vomissait tous les matins. Elle ne voulait pas y croire. Mais le test était clair. Elle était enceinte, du mari de sa propre fille. Quand Aïcha revint, joyeuse et pleine de projets, elle retrouva une mère pâle, distante, au regard fuyant. Elle crut d'abord à une maladie. Mais le secret finit par sortir, brutalement. Une voisine, qui avait tout surpris un soir à travers une fente du mur, se rendit chez Aïcha, et lui dit « Le serpent dort dans ton propre grenier, et c'est ta mère qui la nourrit. » Aïcha ne comprit pas. Jusqu'à ce que sa propre mère, en larmes, le ventre déjà rond, lui confesse tout. Le cri qu'Aïcha poussa ce jour-là fit trembler tout le quartier. Elle s'effondra, le cœur brisé, trahie non seulement par l'homme qu'elle aimait, mais par la femme qui lui avait donné la vie. Elle quitta la maison sans un mot, sans un regard. Djibril, lui, fut chassé par le village, hué comme un chien. Mawa, elle, garda l'enfant, un petit garçon, qu'elle nomma Dambé, ce qui veut dire le poids en langue mandingue. Car cet enfant était le poids de sa faute, le poids de son regret, le poids de sa vie brisée. Mawa vécut seule, rejetée de tous, vieillissant rapidement, le regard toujours perdu vers la route, espérant voir un jour revenir sa fille. Mais Aïcha ne revint jamais. Et chaque soir, Mawa s'asseyait à l'ombre du baobab, avec Dambé qui jouait à ses pieds, et elle murmurait « Je t'ai donné la vie, et je l'ai volée à ma fille. » Leçon à retenir. La trahison qui vient du sang est celle qui ne guérit jamais. Certaines blessures ne laissent pas de cicatrices visibles, mais elles tuent l'âme à petit feu. Cette histoire t'a touché? Alors abonne-toi à Africa Story pour que nos mémoires ne meurent jamais. Chaque like, chaque commentaire, c'est une parole d'ancêtre qui revient à la vie.